أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer e bann ser ki ena iman, parmi bann lezot deskripsion de Yawmul Qiyamah, se le zour kot bann dimoun zot pou regrete. Nou rapel noumem ki kan nou ti koz konsernan le diferan nom de Yawmul Qiyamah, nou finn koz konsernan Yawmul Hasra, le jour du regret. Nou finn pas lor la brievman, me li demann ki nou koz enn tipe plis konsernan le regret ki pou ena sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan soura Al-An'am, حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها. Ziska ki kan Qiyama pou vini soudennman a bann la, bann la pou dir, maler a nou pou neglizans ki nou finn fer konsernan sa zour la. وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم, bann la pou sarye zot pese lor zot ledo. ألا ساء ما يزرون, kouma move zot fardo li pou ete. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan sa kategori dimoun ki zour e nwit finn pase, li pa pans konsernan Qiyama. Li pa prepare, li selwi ki li neglizan an seki konsern seki ena apre lamor, li pa pans ditou konsernan sa. Sa kategori dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, zot pou sarye zot pese lor zot ledo, e sa li pou enn move fardo pou zot dan sa ler la. Allahu azza wa jal, li osi dir dan soura Al-Furqan, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. E zour ki linzis li pou mord so de lame e li pou dir, si selman mo ti pran mem semin avek le mesaze. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Maler a mwa, si selman mo pa ti pran entel kom kamarad intim. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Li finn sertennman egar mwa depi le rapel, apre ki le rapel li ti vinn a mwa. Allah subhanahu wa ta'ala an premie li pe koz konsernan linzis. Linzis, selwi ki li pa finn azir avek lekite. Sa dimoun la, li pou mord so de lame le zour di Qiyama, e li pou dir, si selman mo ti pran le mem semin ki le mesaze, parski tre sertennman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn averti kont linzistis e li finn demontre so gravite. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala li koz konsernan sa dimoun ki li pa finn konn swazir so frekantasion. Li finn pran entel kom kamarad intim, e sa kamarad la finn elwagn li de so din. Sa kamarad la finn egar li de semin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kamarad la finn sinpleman ed li pou ki li rant plis dan pese oubien dan dezobeisans Allah. Sa kalite dimoun la, li pou regrete le zour di Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala li osi dir dan soura An-Naba, يوم ينظر المرء ما قدمت يداه, zour kot sak personn pou trouve seki so de lame finn anvwaye. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا, e kafir li pou dir, elas a mwa, kifer mo pa ti lapousier. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan bann dimoun an zeneral, zot pou trouve le zour di Qiyama ki zot finn amene pou prezante dan tribinal Allahu azza wa jal, e tre sertennman le kafir dan sa ler la, li pou fer le swe kifer li pa ti lapousier, parski tre sertennman li enn perdan dan sa ler la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.